Good morning. Da dagiti kakabsat tayo nga mangawat pan nakausong ti akas lektor ken akulay. Palakpakan tayo man ida. Congratulations. Malagip ko iti maysa nga parokya nga nagyanak. Kunak kadagitay kadkadwak nga lalaki. Aga kulayt kayo. Kagapot no di ayanda haan man damo nga mamalot nga permi ngam no daytay adda dumayo sangwenda palabanan da kamamalot damet ang haan mga natangken nga mamalot ngam di jala palpalabanan da ket uminom damet kay di ko akunak aga kulayt kayo madi apo apaya no siyakla ang akajak maikari. Napaya anya ko nada, ako light nga mamalot, ako light nga mamartag. Anya pa, abhanyo iraman ti ako light nga babaero, kunak ka. Da kayo mga babae, ag-lektor kayo. Ka-lektor nga chismosa. Ori adin na papapanan nyo lugar, addan sa lata. Kaya di kwan, ag-training kayo, kunak kanya da. Dagiti lalaki, inananusan damat, tinag-training. Inanusan damat si papakumbaba da si murot iti training. Taday jay mo ilati sapulan tayo. Nalaing tay amin, adda si riban tay amin, nalalaing tay pengam ni Apo Diyos. Ngam ti mo laberberokan tayo, kaday jay napakumbaba nga si sasagana nga agadal, si sasagana nga agserbi nga addaan kinapakumbaba nga awan ti puso, addaan ti puso nga napakumbaba nga agserbi. Kaya di ko nalpas ti training da nagakulit da mga agpaiso. Kaya di ko ang kunak, may isa nga Sabado, sino nangabak, ay Domingo, sino nangabak, kunak ta Sabado nga orji, dadayo, dagiti mama, hangkam nga napan apo, apaya, kababay mat, aka akulit kami, apay bagak, ay hanggang agpalot, yung kay lata haan apo, katakatawaan da, tano lumabas da, padi, kung kunada, kadakwada, amuyo ti kunadan, may kay di mo ten, may kay di mo makimisan. Aging katata ako light na pa'y mo laan. Haang ko nga imbagang agbalbaliw da nga mga po di na iusong kadakwada, iso ti nang balbaliw kadakwada. Handamot ang perfect nga tao nga awanan ti basol na. Ngam isong ti nang palintag inkarkarigatan dan ti agbiag nga nalintag gapo di na iusong kadakwada. Kada nag-text kanya, personally, close nga gayom ko, apo jak may maikari nga agapulay, apaya, noam amirisik, ti bagikhaan nga maikari. Kunakmak kanya, nakastaak mo't idi maordenanak. Manubulan nga pinanunot ko, nukas anuak nga maikari. Tanukit kita, ti katataok, awan apulos, ti pan nakaikarita, narukop garod. Nakapsot iti sulisog, nalaka nga agbasol. Isot imbagaking ko namin anok nga pinampanunot no kas ano akto nga agbiag nga maikari nga padi na. Kaya di ko tinay naudi nga imbagada kanya imbagat spiritual director ko kinapanunot ko mala sino ti maikari. Ngam sopasopan to ni Apo Diyos dayta nga haan nga pan nakaikari. Isunan to ti mangsulnit tapno numan pay nakapsutak maikari akto lakta nga agserbi kadagiti tattao na tanarugitak nakapuyak ngam isuna ti mang subalit kas di magaming kanya tayo no dadduma apo nya iti philosophy the subject na philosophy of man kanya di philosophy of man pag sinaem di being di katatao kendi jay doing di aramid. Adang ordema may nga exam mi, inaramat di jay maestro mi nga padi. At the refectory da, di refectory, pan nakakusina dagiti papadi, ijay da pa'y nga meeting no dadduman, numapan ti seminarista, agpakada ka, tanga basta-basta ti sumrek, ta private, pan naka-private da. Kada jay padi, rumwar, ijay, ay mapan ijay refectory, at rumwar a seminarista, nakaiganti ka pa'y napudot pa'y, agtay-tayak pa'y laan ko na di jay danom nang, kakiukiwar, kinagsabat da. Kuna DJ kano seminarista, father kape. Di nga maawatan
Di nga maawatan DJ padi no isupay ti mabain. At dangatan nang ibaon kanya na nga padi mo ilangan na pannagalawon no. Natangken la tiri nana, wano nasukalan nga nagala. Kadi ti kunana, i-explain mo, no kas ano pa ng respetom di katatao, kindi di madi nga aramid na. Taham mo mabalin nga i-identify, ay, no datay gamin nga tattao ko, narigat tayo gamin nga pagsinaan. Kasla ko man no nagbasol di kabsat mo, kasla ison ti buo nga katatao na di basol nga naaramid na haan. Nakarkaro tayo pa nga Ilocano, no nagbasol ka akin anak dayta ni Andres taga Ubbog no nagaramid ti madiji maysan kasla intero nga taga Ubbogan managbasol ti kasjayan kasjay ngamin no daduma no manghusga tayo kita nyo di kita mahilig ti politiko Diyos ko kung mapanghusga naman kasla dala nakadaldalos kasla no aguyaw dati dagiti uri no kaandahan mga aming nga politisan akas jegam uri dagiti supporter no agsaudan Allah kasla dala na dalusen kasla la di basol ti maysa nakamadmadi nga pampanunod nagdagsen apa yang nga nadagsen ngamin no pag sinaem di katatao di tao kindi di aramid na nalaklakam nga pakawanen nalaklakam nga awaten. Tano daddo mga rod kapag balinan tayo nagkamali ko madimay sa akabsaten kasjay nan ti panaghaan madiday nga aramid nga haang nga maibagay nga aramid. Kaslaki ni Apo Jesus nakita na ti babae indatagdan anya ti kunada Apo makikaidda ti hanna nga asawa adultery makikamkamalala in Ilocano makikamkamalala. Katilintag ni Moises, sigun ti tradisyon da pa yun, lintag ni Moises, kaugalian dan, no kastoy ti babae, maigalot, wano maikali, di kagudwa bagina, amin nga lumabas, bumansag. Aging nga matay, stone to death, kunana day jay, mabansag, mabato. Anya timbaga ni Apo Isus, sino ti awan basol na kada kayo, ison ti bumansag mo muna. Pimanaw da amin. Awan tinayat nga imuna. Bias dato yung culture, apaya, babae lang ti mabato, no lalaki haan. No, makikamalala ti lalaki kada okay lang. Di babae, mabansag. Bias da yung culture. Kanya ti kunana, sino ti mayat nga, sino awan basol na, haan lang nga pan nakikamalala amin nga basol, iso ti bumato. Awan tinayat, awan bimato, awan tinangirugi. Takas jay tay amin. Iso nga rod nga kitaan tayo kung makakabsat. DJ pananghusga tayo ti kabsat tayo. Haan nga DJ may sa akamali isun ti katatao na haan. Pag sinaem di respeto di katatao ken di na aramid na nga basol. Tani Apo Isus ay ayaten na latta data kabsat mo uray no managbasol basta pagbabawyan ikaharo na ano anya DJ nga basol nga naaramid. Masapol ang songbatan na dayta basol nga naaramid ngam ay ayaten lata ni Apo Dios dayta nga katatao dayta kabsat mo kinno da tayo met ti aglugar ijiluglugaran da umarararaw tayo met ati pamakawan kini Apo Dios iso nga rod nga haan tayo awan ti karbangan tayo nga manghusga iti tunggal kasla dayta ebanghelyo tayo kun nga rod ni San Pablo ti maikadwa nga ibasa anya ti imbagana lipaten ti napalabas tarigagayan ti baro, mga baruanan. Lipaten, di nagkamalian, makilumba, iti dangadang ti lumba, para iti masabayan, kunana, ni San Pablo, kung lagi po nyo biyag na, pumapatay, patayon na amin nga mamatikin Kristo, amin nga mangipakita nga patpatyon na ni Kristo, patayon na. Ngam tatako na nalipatin ta mga baruanan itinagan ni Kristo. Kasjay mo ti tartari gagayan na nga aramidan tayo. Awan tinadalos. Diya ka mo nadadalos ka da kayo da kayo siguro ti panagkit tayo ti daduma ka dito mapangus ka. Dagiti nalaing nga mangibansag nga dakis ka. Ngala tatakaw ka, kriminal ka. Dagiti nga tattao, dagiti mananghusga nga tattao. Apa yang agi basa-basa ka na chismosa mo.
Apaya nga nga mapan aga ko la nakita mangusos gangam wherein pa amo mararamidan na nga naimbag. Narigat apo madi hanga maibagay. Anya ti magungguna tayo no dayay mamakawan no kaasyam ni kabsat mo. No nagkamali ni kabsat mo tapakawan anya ti magunggunam umuna mawayawayaan ka. Narikot abiyag no nakabalod ka iti sakit tinaka, nakabalod ka iti gura, no napadasan da ka nga liniputan ka, nakabalod ka iti anya na ganan nairot nga panagbiag. Mamakawan ka, awatem ni kabsat mo no agbabawi, no nagkamali, itid mo di pan nakaawat mo, mawayawayaan ka. Taday ti kasapulan. Maikadwaan niya ti gungguna tayo daytoy. Kasla tayo la agi pumpumpan ti sanikwa tayo sa dilangit. Tati pa ng pakawan, ti panangawat kini kabsat. Na Diyosan nga aramid daytoy. Tati pride, kinatangsit. Kasla day ti kaya musik sikala ti masursurot nga dayta. Ego nga ikarkari mo. Nga dadagiti tattao nga nangangato kano matats mo kano di ego dak apo nakatangtang si da durog ti kalaban dayta durog ti demonyo dayta. Hamo nga pakawanan apaya nalalaing ka, hamo pakawanan apaya nababa nang ka, hamo pakawanan apaya di adal ka anyan ton. Dagitay met ammo ka nababa nang nga tattao ka napakumbaba damit. Ti amok nga di adal nga us-usto ka napakumbaba met. Dagiti la feeling, dagitoy met angat, dagiti natatangsit. Dagiti agin baba ng isuda, ti kasla nakarit. Ngam ti pudpud nga baba ng tattao. Sa bali, ti pakumbaba da. Kayso nga numatas, day ta igom, nagagduma. Nagrigat tayo nga mamakawan. Amom ti mamakawan, hamam mo nga ti agpakumbaba. Aramid ti kalaban day ta. Tati ibagbaga ti na Diyosan, ti aramid nga na Diyosan, iso day jay, aramid nga, pamakawan, iso nga no, habang nga mamakpakawang ka, na Diyosan nga aramid. Habang nga agpakpakumbaba ka, na Diyosan nga aramid day ta. Iso nga day ta, igo nga pagtangtangsit mo, kaslala, diyak amo no, naggap-gapon na day ta, igom nga, day ta, kung nga kaslahaan nga mabalin nga masukit. Tasi ka nga rod ti ari-ari, wano rin na rin natitangsit. Madi. Maudi, anya ti magungguna tayo no mamakawan. Anya ti gungguna tayo no paawatan tayo, tinagkamalikab sa tayo, kitaan nyo ni Apo Jesus. Dahito babae, idiimbagan ni Apo Jesus, uray siya, haang ka nga, dosaan. Simursurutan kin ni Apo Jesus, nagbalinnan agayem. Nabalbaliwan di biyag na, nagbalin nan agayem. You gain friends. Makaala ka ti gagayem mo, no awatim ni kabsat mo nga nagkamali. No pakawanam ni kabsat mo nga nagkamali. Takas jemot, apay nga ramrambakan tayo ti simana. Ilagip tayo manan. Panangay pakawan mo ti basol. Tapno agsubli, di yan napintas na relasyon tayo kini Apo Jesus. Tano tumangtangsit tayo nga nagbasol, no hantay kaya ti agbabawi ka dagiti basol tayo, mapukpukaw di relasyon tayo kini Apo Jesus. Iso nga dahito aramidan tayo tatasimana, dumawat ti kikinapakumbaba pamakawantap no agsubli, di napintas alangan-langan tayo kini Apo Jesus. Tapno maawagan tayo manan akukuha na, dahil mo ti tartari gagayan tayo, haanla nga kadagiti kakabsat tayo. No di ni Apo Jesus nga mismo, no awatom ni kabsat mo, no pakawanam ni kabsat mo, makiinin na si dagkamot ken ni Apo Jesus. No agbabawi takabsat mo ta pakawanam, no agbabawi kamat agsubsubli tayo iti sidong ni Apo Jesus. Kada ito nga aramid tayo, no kanayon nga kasi aramidan tayo, awan dua-dua Da tayo ti mangbalbalyo di bagbagi tayo, da tayo ti mangi ted kada tayo nga agserbi king kuana. Ala finally kada kayo nga mausungan tatta. Agtalag ni Apo Diyos kada kayo, mangibasa ti sa una. Kada kayo nga ako lahi tumulong nga mangiyawat ti bagina. Italken na kay tatta, ngam damor ti agserserbi iti altar, simbolo ti kinapakumbaba. No habang nga umas asidag ka ti altar ta tumangtangsit ka, baliktad.
Habang nga kung kunam nga kanayong ka nga makimisa ka, tumangtangsit ka, baliktad. Ti tao nga umas asidag dito'y altar, ad-adda nga agpakumbaba. Ti tao nga agserbi iti altar na sumsumrutik inapakumbaba. Taday tinasanton amisa ni Apo Jesus, tinasanton a Eucharistia, day tati konkreto apakakitaan ti kinapakumbaba.